Bankada Fretilin lamentavel ho líder órgaun Estadu ne'ebé abandona nia servisu hodi hala'o viajen ba rai-liur. Deputadu Joaquim dos Santos Borraloli hato'o lamentasaun ne'e liga ho Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay, no Prezidente Repúblika José Ramos Horta ne'ebé halo hotu viajen ba rai-liur. No situasaun ida-ne'e hamosu lamentasaun husi bankada Fretilin, tanba líder órgaun Estadu na'in-tolu ne'e bá hotu estranjeiru hodi abandona servisu. Tuir loos ne'e, órgaun haat ne'e, ida tenke hela iha rai-laran. Órgaun titulár haat ne'e. Prezidente Repúblika, Prezidente Parlamentu, ho Primeiru-Ministru ne'e, sira na'in-tolu, rua sai, ida tenke hela. Tanba ita-nia Konstituisaun fó podér ba Prezidente Parlamentu atu sai Prezidente Repúblika interinu. Kuandu Prezidente Repúblika sai ona, Prezidente Parlamentu labele sai. Se Prezidente Parlamentu sai, entaun nia vise ida tenke hela para bele akompaña prosesu sira iha Prezidente Repúblika nia fatin. Tuir loos ne'e hanesan ne'e. Agora na'in-haat sai hotu. Iha Parlamentu mós Prezidente ho vise ida sai tiha. Iha de'it ita-nia Prezidente Repúblika sai tiha, Prezidente Parlamentu vise sai tiha, ita iha Vise-Prezidente ida de'it. Ne'ebé agora asegura hela Parlamentu. Agora Prezidente Repúblika la iha interinidade. Ne'ebé fatin mamuk hotu. É ke tuir loos labele. Maka problema boot ruma mosu derrepente rai-laran ne'e sé mak atu hatán. Kuandu governu sai, sei iha Parlamentu, sei iha Prezidente Repúblika. I Primeiru-Ministru hanesan xefe de jestór ba administrasaun públika, Estadu nia administrasaun públika. I Prezidente Repúblika mak xefe Estadu. I Parlamentu, Konstituisaun fó kompeténsia para nia bele asegura hanesan halo, hanesan balansu, ekilíbriu iha ezersísiu do podér. Ne'e maka kuandu Prezidente Repúblika sai, liu 15 dias, entaun nia tenke informa Parlamentu, para Parlamentu, Prezidente Parlamentu bele, hanesan ida ka asegura ninia interinidade. Ida-ne'e. Agora sai hotu. Signifika ita-nia be órgaun be prezidensiál ho parlamentár ne'e, parlamentár sei di'ak tanba iha vise ida. Prezidente mamuk, Primeiru-Ministru mós la iha. Ne'e labele, ne'e bolu abandono de kargu, saida, kadeira ne'e labele. Ne'ebé povu fó fiar ba ita de'it, importante, nasaun ninia diplomasia mós importante, mas rai-laran labele sai fali be, hanesan ka, servisu rai-laran labele sai fali, la importante fali ba ita-nia autoridade sira. Entretantu, Xefe Estadu Ramos Horta bá Guiné-Bissau hodi partisipa iha Simeira CPLP durante loron lima, enkuantu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão bá Singapura hodi halo kooperasaun bilaterál ba dezenvolvimentu rejionál entre Timor-Leste ho Singapura. Nune'e mós Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay halo viajen Estadu nian ba Kamboja. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.